ГӀурхъиял гьалмагъзаби, рагъухъаби, интернационалистал, тӀаде рачӀарал гьалбал, баркула нужеда 15 абилеб февралалда улкаялдаго кӀодо гьабулеб, Афганистаналдаса рагъулаб налъи тӀубазабурал гӀолохъаби ракӀалде щвезариялъул къо. Исана 30 сон тӀубала жидерго националияб борч тӀубазе гьенире арал гӀолохъаби нахъруссаралдаса. Афганистаналда рагъ, лъицаниги рагӀун лъазабичӀеб, кӀудияб ватӀанияб рагъдасаги цӀикӀкӀун заманалъ 9 соналъ халат бахъараб, чанги эбелалъул ракӀ бекизабураб тункагӀуси. Нилъер Россиялдасаго гьенив Афганистаналде ана 62 500 чи, гьезул 15 азарго тӀадвуссинчӀо. Дагъистаналдаса 2958 гӀолохъанчи ана жидерго интернационалияб борч тӀубазе чияр ракьалде. Гьездасан нахъ вуссинчӀо 129-яв. Амма гьезул бахӀарчилъи, бахӀарчиял ишазеги бихьинчилъиялъеги хвел букӀинаро инсаният бугебгӀан заманалда. Нилъер районалдасаги 57 гӀолохъанчи гӀахьаллъана Афганистаналъулаб рагъулаб тункагӀусиялда. Гьезул ункъгояв мустахӀикълъана багӀараб цӀва рагъулаб орденалъе, анлъгояв «За отвагу», кӀигояв «За боевые заслуги» медалазе. Гьел гӀолохъаби жакъа къоялдаги руго ккараб къо борхулеллъунги, магӀарул яхӀ-намус цӀунулеллъунги, ккаралъур ратулеллъунги. Афганистаналъул ракьалда къадаралде щварав багӀараб цӀва орденалъул кавалер ТӀанусиса Шамил ГӀалихановасул бахӀарчияб гӀумруйин абуни, жеги чанги гӀелалъе букӀина бихьинчилъиялъе гвангъараб мисаллъун. Гьесул цӀар лъун буго райцентралъул цо къватӀалда, ТӀануси гьоркьохъеб школалъул пионеразул дружинаялда, жакъа районалда ругел рагъухъаби интернационалистазда гьезул байрамги баркун, бокьун буго гьезул щивасе гьаризе кидагосеб талихӀ, щулияб сахлъи, херлъи лъалареб гӀумру, хъизан-рукъ рекъараб парахатаб яшав. Биччанте кидаго ракьалда букӀине рекъел ва рохел. Баркиялъул кӀалъай гьабизе рагӀи кьолеб буго рагъулаб ва захӀматалъулаб советалъул председатель Гъайирбегов Зубайрие. От имени районной общественной палаты района баркулев вуго волъги дицаги. Гьанже жакъа гьитӀинаго сягъаталин, в основном школаздехун хьвадун, уроки героизма или уроки патриотического воспитания гьагъадин хьвадули, гьанир районалда руги чагӀи, аналда жо гьекъон гьадинан, дец чанго чиясе список чӀезеунха. Амаргаджиев ХӀажи Сайфуллаевич. Гьесаги авалда ругелъиялдаги, росулъ ругелги, школалда ругелги, дуца бицха, кин къайдалъ чарин анжеллан. Гусейнов Зубайр Хамзатович, тоже. Гитинов Магомед. Цо сагӀил щвана дие гьалбун общаться. Ккара къоги борхара, гьанир лишний хабарги гьечӀи, чайратан дин наш. Баркалла. Придётся гьадва хӀехьар жогу, так, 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 Садулаев Магомед Магомедович. Берехиялъул къо бачӀинароан, бахӀарзал нуж гӀадал рукӀичӀелани. Берехиялъул къо бачӀинароан, бахӀарзал нуж гӀадал рукӀичӀелани. Зодихъ талихӀаб баккилароан, гӀумруялъул хисун босичӀебани. Зодихъ талихӀаб баккилароан, гӀумруялъул хисун босичӀебани. ЗахӀматал къояца къулизаричӀел, къула хириял гӀодобе бетӀер. ЗахӀматал къояца къулизаричӀел, къула хириял гӀодобе бетӀер. Тушбаби рохун тун нахъехун къачӀел, чӀухӀун рехсела цӀар наслабазда нужер. Тушбаби рохун тун нахъехун къачӀел, чӀухӀун рехсела цӀар наслабазда нужер. Нус-нус соназулаб гӀумруги нужой, гӀумрудалъ даимаб рохелги нужой. Нус-нус соназулаб гӀумруги нужой, гӀумрудалъ даимаб рохелги нужой. Кьвагьи бахъунареб, хъуй рагӀулареб, гьеринал сардазул макьуги нужой. Кьвагьи бахъунареб, хъуй рагӀулареб, гьеринал сардазул макьуги нужой. Егун макьу гьечӀо магӀарулалъе. Афганистаналда рагъда вуго вас, ургъалабаз керен кваналеб буго, каранда жаниб ракӀ гӀодулеб буго. Кибалиго доба рикӀкӀадаб бугеб, рагъул гъугъаялъ гьей гъугъ гьаюниго. Афганистаналде жиб-жиб сордоялъ сабру хварай эбел пикрабалъ щола. Нужеда баркиялъул кӀалъай гьабизе рагӀи кьолеб буго районалъул бетӀерасул заместитель Гитинов ХӀамид МухӀаммадовичасе. Нилъер призыв вугеяхъалъ, гъоб заманалъ, действительности, желаниеги служить гьайзеги лъилниги цо нилъер выпусказул, нижер гьав периодалъ рукӀарал гӀолохъазул стремление гурун армиялдеги ине, киги кканиги гьединан цо гъоб жо гьечӀо. Гьаб 80-й, 81-й годалъул, 80-й годалъ выпуск. Дун охарав ун гьалдир одноклассникал гьада служитги гьун, связьги букӀана, нижер перепискаги букӀунан, гьехала, гьази болеть гьолев букӀунан, кидаго гьази завидовать гьолги букӀунан, гьадинаб къватӀир вугин, захӀматлъиги бичӀчӀула, къварилъиги бичӀчӀула, дунги участник боевых действий вуго, гьаб 99-й год, хварун ду арчи, гьединлъидал дида лъикӀ-со лъикӀ бичӀчӀула гьеб рагъги кьалги, гьединлъидал дие нужее гьаризе кьун вукӀине сахлъи, рохел, аваданлъи. Хъизан лъималаз рохун хутӀаги нужеда, нужер абули, нилъер абули кинал гӀагарлъиялде тӀокӀ нужеда бихьараб жо бихьизе лъиданиги хъвамат ругеги. Жо киназе сахлъи, баркалла. КочӀолаб сагӀат вахъун вуго Чаран Султанбегов. ВатӀаналъ ахӀараб налъи тӀубазе рахъана нахъеги васал къватӀире, руссинчӀо гӀемерал чӀвана, тӀагӀана, камуна нилъее цӀа гӀадал васал, рагӀана, бихьана, кӀочене гьечӀо гьайбатал васазул налъи нилъеда, Афганистаналъул рагъулъ лъадарун, тӀадруссана васал Дагъистаналде. Цойги Афганистан нилъее кӀваричӀо, амма ВатӀан цӀуни тӀадаб иш буго. Нужеда баркиялъул кӀалъай гьабизе рагӀи кьолеб буго районалъул бетӀерасул заместитель ГӀабдуразакъов АсадгӀалие. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял Афганистаналъул рагъул гӀахьалчагӀи. хӀурматиял тӀаде рачӀарал. Конечно, гӀезегӀан захӀмалъиялда, гӀезегӀан къварилъиялда цинги рагъана Советияб армия Афганистаналда ва гьениб, конечно, ккана гӀезегӀан кӀуди-кӀудиял камиялги, рагъулъ ками ккечӀо букӀунарелъул. Нуж гӀисинай гӀолохъай гьеб рагъулъ, районалъул гӀолохъай гьеб рагъулъ бихьизабуна. Нилъер районалъул, нилъер умумуца ирсалъе тараб бахӀарчилъи ва къвакӀи ва гьединго нилъеда тӀад къараб налъи тӀубай. Батизе бегьула, нужеда гьоркьоса камиял ккана, камиги нилъеца, нахъе ругеца гьеб кӀочене тезе бегьуларогӀун бачӀунеб гӀелалъе мисаллъун букӀине. Жакъа кигӀан халат бахъаниги, кӀиго-лъабго мероприятие гьабуна, щайгурелъул 30 сон гьаниб Афганистаналда рагъулел рукӀарал аскарал къватӀир рачун балеб къо ккола жакъа. Ва гьенир гӀадат тӀагӀара ГӀалиханов Шамил цӀарал турнир гьаби. Гьединго лъуна гамачӀ ва капсула нужее ва цо нуж гӀадал рагъулал конфликтазул гӀахьаллъарал нилъер районцоязе гьабизе паркалъул, мемориальный комплексалъул. Нижеда тӀадаб хъулухъ нижецаги кӀодахъин гьабулев вуго, цинги хасго Бербалагьи районалъул бетӀерасулги гӀезегӀан кӀудияб буго, гӀезегӀан. Ну, нижер гьариб буго нужеде, нуж нахъе кӀанцӀун чӀечӀого школаде, садикаде, цинги бачӀунеб, гӀун бачӀунеб гӀелалъе, тарбия кьеялъе ва нужерго рукӀарал рагъул цо-цо эпизодал рицун, цинги гьезие нилъер ВатӀан цӀунизе кколъи бичӀчӀизабизе гьеб тарбия кьезеги нужее тавпикъги кьеги, нужее чорхое сахлъиги кьеги. Сахлъи, гӀолохъай, тӀаде хъареги гьадин цадахъ гӀодов чӀун, киналго гьоркьоса чи камичӀого гьадин мероприятиезе лъе киназего сахлъи. Нужее баркала рагъулъ бихьизабураб бахӀарчилъиялъ. Нужее кӀочӀолаб сайгъат. Нилъеца, васал, кьуна нилъго гӀураб ракьалъухъ. Умумуца рухӀ кьураб бокьулеб улкаялъухъ. Нилъеда кӀоченаро рагъда тӀагӀарал васал, аза-азар улбуца жеги бахъичӀеб чӀегӀер. Баркиялъул кӀалъай гьабизе рагӀи кьолеб буго афганцазул советалъул председатель ГьитӀинов МухӀаммадие. Ассаламу гӀалайкум. БитӀараб бицани, гьал киналго афганцазул цӀаралдаса нижеда чӀалгӀун гьечӀо жакъа нилъер глава Задиев НурмухӀаммадие баркала кьеялъухъги, гьес гьабулеб бугеб нижер адабалъухъги, редакциялде ахӀани, редакциялдеги, ТӀанусе ахӀани, ТӀанусеги, памятник равулелъулги. КӀалъазе кӀолеб хӀал гӀемерабги гьечӀо, киналго афганцазул рахъалъа нахъеги ракӀ-ракӀалъул баркала къабул гьабе нужер рахъалъа, НурмухӀаммад. Аллагьас 100 соналъ чӀагоги хутӀаги, дуе бокьун гурони хъулухъги рехизе хъван батуйги. Ниж цӀакъ рохарал руго дудаса. Гьаб мун ккараб мехалъ гӀадаб кӀудияб рохел букӀун батани, букӀайилан бокьарав афганецас абизе бегьулааниб, киданиги букӀараб жоги гуро гьаб. Ниж цӀакъ разиял руго дудаса. Нахъеги кӀудияб баркала, яцал, гьал Дом культураялъул хӀалтӀухъабазе кӀудияб баркала. Я Аллагь, чӀаго таги гьал 100 сонаца. Нужее кочӀолаб сайигъат, нижер васазул хур. данде щабулей мун щола ракӀалде. Паркиялъул кӀалъай гьабизе рагӀи кьолеб буго Хунзахъ росдал администрациялъул бетӀер ТӀалхӀатов Хизри. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял Афган рагъул гӀахьалчагӀи, ветеранал, районалъул нухмалъулел. Дие бокьун буго жакъа Хунзахъ росдал администрациялъул рахъалдасанги, дирго рахъалдасанги, росдал депутатазул рахъалдасанги, жакъа Афганистаналдаса руссун рачӀарал, руссун 31 сон балевги, нилъер киналго Афган рагъул гӀахьалчагӀазда баркизе цоги нухалъги, гьаризе нужее чорхое сахлъи, рохел, талихӀ, халатаб гӀумру, лъималаз рохун таги нуж. Нужеца гьениб гӀахьаллъи гьоран, нахъ руссинчӀелги, руссун хадур нилъеца ратӀалъарал, гьезулги хӀал алжаналъе ккун батаги. Нужер киназулниги абулеб данде бикьаги, лъималаз рохун таги. Нуж, нилъер киналниги лъимада нужеда бихьараб къварилъи бихьизе хъван батугеги. Гьадин рохалил мероприятиез гуро нилъ дандчӀвазе хъван батугеги. Гьадин мероприятие гьабулев вугев нилъер районалъул нухмалъулесде кӀудияб баркала. Гьабулеб дандеги ккаги, рекӀелъ ругел мурадал тӀураги. Лъималаз рохун таги, ракӀалде жо нахъ гьатугеги. Дие бокьун буго гьединго. КигӀан рес гьечӀеб заман букӀаниги, росдал гьитӀинаб администрация, нижер администрациялъул рахъалдасан, гьениб Афган рагъда гӀахьаллъарал гӀолохъазе, хундерил гӀолохъазе гьитӀинаб сайгъат кьезе бокьун буго дие. Гьанже жанир ругезе кьела, гьечӀезе рокъо-рокъоги ритӀила. Амаргаджиев ХӀажи Сайбуллаевич. Шамилов МухӀаммад Шамилович. Гьусейнов Зубайр Гамзатович. Магомедов Магомед Арифович. Нужее кочӀолаб сайигъатги. Нилъер гьудмур рагъда баркизе афганцазда хадур гьаб стол накрывать гьабура, гьаб столалъе, гьаб столалъ гьаб нигӀмат чӀезар гьалиялъе тӀаде щолев микьа мак баркизе. АсхӀаб, НурмухӀамад Махмудович, дуе азараб баркалла, чи жакъа нижер цадахъ гьабаал гӀодов чӀараб. Гьаб гӀелъунани Хизри, мун нижее бищун вокьула, дида ккола рагӀалда гьал цо гӀолохъазеги, гьадинаб глава жодор росулъ вукӀаранилан гьанищун кколятила. Хизан-лъималаца рукъалъ вохун хутӀуги вучи. РакӀалда гьечӀи, мугъал нахъ батугеги, тӀаде-тӀадеги дудасан мисал босун, иш гьазе, хӀалтӀи гьазе, НурмухӀамадце уна, досу-досу тӀалъин ун доздаги дагьаниги, кигӀан гьезда мекъи бихьани бихьичӀониги, дичӀал яхӀ букӀин ккелан гьезда ара, жакъа Хизрица анкьго чи чан вугевали, Хунзахъ советалда гьоркьове уна чагӀазе гьебги гьавулего, жакъа нилъер районалда цо-цо гурги чи гьечӀеги администрация руго, гьеб бакӀалда цо гьитӀинаб сайгъат, жакъа гьадинаб къо лъагӀалилан цо буго къо буго, гьеб буго кӀодо гьазе, гьалда рачӀине баркизе, багьунар чагӀи гьел гьеялда рукӀинчи ккелел кколел. Нужее баркала. Ясал, нужееги баркала. ТӀаде-тӀадеги гьадин нижер хӀурмат гьаги, сахлъиял хутӀаги. Амин. Хириял гьалмагъзаби, гьалеха ахиралде щвана нилъер жакъасеб дандеруссин. Нижеца гьарула кидаго нужее даимаб рекъегун рокъоб гьарзалъи, кидаго роцӀараб хъахӀилаб зобги хъизаналда жаниб аваданлъиги. Гьарула нужее херлъи лъалареб гӀумру, свак лъалареб хӀалтӀи, дару хӀажалъулареб сахлъи, гӀурхъи гьечӀеб талихӀ. Баркала киназего.